Ito malapit dito, Boss Badyaw. Basketball? Oo, ayan. Wow! Si Boss Tax yan. Alcida, Mercida, no? Alceda? Malapit yan. Yung mga Alceda. Yung mga Alceda magagaling talaga yan. Bon! Ay, punta si Lebron. Hindi ako naman lang. Ulasan mo! Sa atin dun. Si Lebron. Atak, lalaban ko kay Lebron to. Bron! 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 Lalaban kita rito, 1v1. Kay Boss Badyaw. Ayan o. Ayan o. Lalaban kita, 1v1. Ah. No. Di mo nakikita si Boss Badyaw. Lalaban ni Boss Badyaw. Ayan, mamaya, lalaban ngayon. Boss Badyaw. Parang binigyan ni Mama. Ano, kaya mo kaya yan, Boss Badyaw? Ha? Nag-warm up po, nag-warm up po. Nag-warm po. Oo. Nag-warm up si Boss Badyaw, ah. Oo. Badyaw, kalaig. Wow! Udulas. Bron, ano sabi mo sa kalaban mo? Ayos lang. Ha? Oh, yan, magandang match yan, ha? Magandang laban yan. Oh, yan. Boss Badyaw. Kami alias Lebron. Lebron ka Yan. Kalaig. Lebron ng ano. Kalaig. Kalaig mo. Ayun. Malupit to, magandang laban to. Magandang laban to. Dito layo. Ano? Magkano ka? Kanino ka? Malito. Kanino ka? Lebron. Lebron. Kanino kayo? Kay Lebron o kay Badyaw? Lebron. Wala. Boss, walang lalaban sa'yo. Wala atang pupusta sa'yo. Walang pupusta kay Boss Badyaw, ah. Kay Boss Badyaw ka, malakas yun. Pata ko to. Lebron. Ay, coach mo mamaya yan, ha? Okay, coach mo mamaya, ha? Vegas yan. Ha? Tantunin mo pa ko. Yaw! Pinagpaplanuhan ka na. Warm up ka muna, pare. Warm up, push up. Warm up ka, pakita mo sa kanila. Pakita mo. No. Pakita mo. Oh, kaya mo yan, Lebron. Ha? Lapit yan. Ayan. Paul, Badyaw si Lebron ang kalaban niya mamaya. Pakita ko yung up na. Kay Badyaw naman kayo, bota puro na Lebron eh. Kay Badyaw ka. Kay Badyaw. Coach, laro lang yan, ha. Baka mamaya mainit yung bata mo, ha. Laro lang yan. Baka di na lumaban eh. Tama naman. Mahiya yung bata mo. Kaya yung bata ko. Kaya, wawan.